1950 шықәса рзы актәи акласс ахь сылгеит, Басша ҳабла ҳаҟоуп Аҭҳара ақыҭаны. Харазиа Саша Александр-иԥҳа, ақырҭуа школ акәын иҟаз усҟан. Ақырҭуа школ аҿы ишыҟаз ижәдыруоуп, аԥсышәала ҳцәажәар ҟалаӡомызт. Усҟантәи аамҭа. Ааи. Хәыҷык сласын, егьин, сара сеиқәкра уадаҩын, нас ани аԥсышәала ҳамцәажәар ҟаломызт. Ҵәуиӡе ҳәа Давид ҳәа дҳаман, уи дҳахылаԥшуан дәылҵны, ԥсышәала ҳцәажәо, ҳамцәажәо. Уи хьаас иҳаман ахәыҷқәан, аха хьаас иҳаман ҳабызшәа, қырҭшәагьы ҳаздыруам, аԥсшәа ҳәагьы ҳҳәар ҟамло ҳаҟан. Ахԥатәи акласс аҿы ауп ҳәа сыҟоуп, сыԥсӡамзар, ҳааигәара ҳаԥ ыҟоуп. Ҳаныхәыҷқәаз, абри перемена анҳамаз, 10 минуҭк егьи анҳамаз, 15 минуҭ анҳамаз, ҳцон убра ҳҭалон, хәылымҵыс скит. Сыкәа иҭартәаны иаазгеит хәылымҵыс. Уи гәаӷ сыман цәгьала. Акласс данааҩнала хәылымҵыс аусышьҭит. Инаусышьҭа, хәылымҵыс алашара анаба, ана иасҭа, аԥенџьыр иасҭа, ара иасҭа, ихаблак, ҳаиуал сысхәахәа аҵкьыс иҵегьы иԥашәс ихы ыҟан. Днеины иқәтәеит. Иҟала ҳәа дныҩаҵҟьа, ашьаԥхыцқәа цәгьала иҵарымзи, иаланаҵеит, ара ашьаҟәада бааиҿишит. Уи иҟаҵаз са сакәын, сдәылицеит, ахәылымҵысгьы цеит. Ашкол сҭицеит. Иара ус сыхәыҷра зегьы ахьсхазгаз саншьцәа рҿоуп сара. Сзааӡаз сан лаҳәшьцәа роуп. Аибашьра ианалага, саба афронт ахь дыргеит, сан ҩыџьа ахәыҷқәа лзаанхеит, сеиҳабеи сареи. Сыхәыҷра зегьы убра исхазгеит, аибашьра нҵәаанӡа. Сгәалашәоит иахьеиԥш, саб рыцҳа камбашь уардын иман днеит. 1948 ракәхап, 7 даара аибашьра аҟынтә днагьежь. Убрахь, убраантәы Башаҟа ҳааигеит, сангьы саргьы, сеиҳабгьы дааигеит. Математичкак дҳаман, осетинкак, математика ҳалҭон, Кисаева Роза Семион-иԥҳа ҳәа. Ростов иҟоуп финансовтә економикатә институт, апрограмма уаԥхьар, ироуҳәар иаарышьҭуеит, саргьы суцхраауеит, убри узҭало агәра усыргоит ҳәа салҳәеит. Схы иасырхәа. Сара усҟан ашкол ахь иршьҭӡомызт ақыҭаҿы, иаурышьҭӡомызт. Аха дара ақыҭа ахада идыруан ҳара ҳазыҟаҳҵоз. Убри аҟынтә сан рыцҳак арасада дахагылан, арасада захьӡу аҭаҭын аиҭаҳараз арасада аадырхуеит. Сан иҟалҵараны иҟаз зегьы, абри арашәара аҭаҭын анаауа ҳацқьынгьы ацаауеит. Убри арашәара егьи зегьы сара срыцхраауан. Убри инаркны, 1948 шықәса инаркны, атрудодень ҳәа иҟан, усҟан уааԥсара анырҵуан. Салгаанӡа, 169 роума, 300 рҟынӡа атрудодень сзанырҵеит. Уи умамкәа аинститут аҿы урыдыркылаӡомызт. Ауадаҩра ҳҭагылан, саб рыцҳа 80 мааҭ аԥара иуан, машинист, жәындырԥшь ус иуан, абри шәышхааны, шәыҷкәынцәа шәны, паровоз ҳәа ыҟан. Убри аӡы ҭоуцәалар акәын. Ауголь алакәын, арацәа алакәын изныҟәоз, уи аӡы ҭахын. Убри аиахьӡоз анаплакы ахьыҟаз саб рыцҳа ихала иҵеит. Изиҵазгьы шәасҳәоит. Убра ус иуан, 80 мааҭ аԥара иуан, саиҳаб ара дҭан, сара анахь, арахь, ихон, уахынлантә ахь сиасит. Ростовтәи асааҭтә завод ҳәа иҟоуп, џьаус ура салагеит. Аҵара шышәҵоз, аус Уахынла сиасит, ҽынла аус салагеит. 80 мааҭ аԥара соуан, 50 мааҭ усгьы сшон, сахьынхоз, егьи исызхон. Иааит аррахь ацара, сентиабр мза 17 рзы, 11-тәи подводный лодка ҳәа иҟаз учебный отряд ахь срыманы ицеит. Уқәшәари сықәшәари ҳа ҳазхысуаз. Ҽнак зны стәоуп, замполит дыҟан аротаҿы. Ус рҳәон, товарищ матрос, что случилось, иҳәан. Сашьа дыҟоуп абра, иуалԥшьаны игӡоит, дысзыԥшаауам, арахь ҳаурышьҭуам, егьи сҳәеит. Ара Севастополь дыҟоума ҳанааи, иҳәеит. Ааи, ҳәа иасҳәеит. Уара, ус иҟазар, шәа шәеицылар ҟалоит, иҳәеит. Уи иҟазҵо Чарусин ҳәа дыҟан, адмирал, Амшын Еиқәа аӷбақәа зегьы реиҳабыз. Убри ишҟа иуроуп, иҳәеит. Дцан, диԥшаан, исырҭан, сашьеи сареи ҳаиқәшәеит, егьит. 1964 ҳаламгамҭазы, алгамҭазы иааит ашәҟәы, сашьа ишҟа сиаргоит. Уа аӷба Дзержински ахьӡуп, крейсер Дзержински ахьӡын. 900 метр инреиҳаны аура ыҟоуп, 22, 25 метр аҭбаара ыҟоуп. Аракета земля-воздух ҳәа ыҟоу иақәгылоуп, урҭ апушкақәа иақәгылоуп, ақәгылоуп. Сара хкурск салгар зегь сыгымкәа срымгеи, аԥара аус ахьырызбо сыршьҭит. Служба команда ҳәа иҟан, отдел финансовый отдел аҿы сыршьҭит. Убра аусура салагеит, мичман дыҟан, исирҵеит зегьы. Уи ҳаӷба штат ала 1150 рҟынӡа иакуан. Аха, ишбасҳәари, есымша иҟан 1000-ҩык инреиҳаны, 1100 рҟынӡа иҟамызт. Убарҭ зегьы лафахәы рзыҟаҳҵон, аматрос инаркны иара акомандир иҟынӡа. Апрактика шәахысит. Салгеит 1100, уа сахьынӡаҟаз, иреиҳау апартшкола ҳәа иҟан, салгеит. 1163 инаркны, декабрь мза 1167 шықәса рҟынӡа суалԥшьа назыгӡон сеиҳабеи сареи. Сеиҳаба аҵара ду далгахьан, 1165 рзы даурышьҭит. Ростовҟа сгьежьуеит. Финансови економтә зҵаара ахаҭыԥан Институт народного хозяйства ҳаҵахьан. Аҵара салагеит, аусурагьы салагеит. Аҩбатәи аихагыла сызгылаз, сызԥшыз ԥсуа ҷкәыноуп уҳәаратәы дгылан, снеин, уԥсуама сҳәан, ааи, иҳәеит. Инаԥшьба Рауль Леуан-иԥа Ҷлоутәиуп. Аҵара иҵон, уа актәи акурс аҿы дтәан. Сара аформа сшәуп, макьана аӡәгьы сымцызт. Хаҵак дааҳадгылан, абри дызусҭа ҳәан, ласны дцәажәон. Ари Аԥснытәиуп, иҳәеит, ара дыҟан, даан, иҵара иациҵоит, иҳәеит. Апартиа уалоума ҳәан, ааи, сҳәеит. Аус уар уҭахӡами, ҳаҳҟны аинститут аҿы иҳәан. Исыдукылои сҳәан. Напа иҳамоуп, иҳәеит, астуденттә лагер ҳамоуп, иҳәеит, ҳабихаҭыԥ даҳҭахуп, иҳәеит. Уазырзы сара аректор снеины, иҳәеит, иасҳәоит, иҳәан. Уабанхои ҳәан, сабанхо, уааи ҳәа сазҳәо рышҟа сцоит, исымоу арахь аҟны сааит, сҳәеит. Зегь сеиҟасҵоит, иҳәеит. Азин сыман инысҭаху алекциахь сааир, азин сыман инысҭаху аԥышәарақәа аҭира. Убас еиԥш азин сыманы, шәхы шәақәиҭны ари Анапаҟа сыршьҭит. Уа ҩышықәса ракәу аус зуит. Ицәгьамкәа аус зуит, нас ахәбатәи акурс ахь саниас, специальность ала аусура акәын, иҟан, урысшәала исҳәоит, ԥсыуала исҳәоит, материально-техническое снабжение Северо-Кавказского района ҳәа иҟан Ростов. Аҳа. Заҟа аамҭа уа аус жәуеи? Нахьхьи аус зуит 68, 67 рзы. Нас егьырҭ аусқәа зуит, аха нас ара снеины сахәаԥшын алаҳәара иҟаз аҟны. Кабельный продукциа ҳәа иҟоуп, инженерс срыдыркылт. Убра дсықәшәеит акадрқәа реиҳабы, парткомсгьы дыҟан, аерман, Лакоби иареи еибадыруан, еиқәшәахьан. Лакоба иашьа ҳәа дсышьҭан. Убри убасҟак ахаҟра пату сықәиҵон. Уа сыҟаз, нас отдел станковых инструментов ҳәа иҟан, уахь сигеит. 70 шықәса рзы салгеит, саауеит ҳәа саналага соуишьҭуам. Уаагыл! Аҭыԥ ду узыҟасҵоит, еиҳау аҭыԥ аҿы ухнызгоит, умцан, уаагыл, иҳәеит. Арахь сашьа рыцҳа аҩра даҿуп, саб рыцҳа аҩра даҿуп, арахь уааи, 10 шықәса ҵит, аҩны сыҟамижьҭеи. Сгьежьит. Саныгьежьа, Лилиа Бганба дыжәдыруеит, аминистр аҟны аус луан. Финанстә акредит ақыҭанхамҩа иазкыз аҟәшаҿы аҭыԥ ыҟан. 70-тәи ашықәсқәа рзы. 70-тәи ашықәс азы. Чхеиӡе ҳәа дҳаман аиҳабыс. Закәытә уаазеи иҳамаз, ус иҟоу ауаа иахьа иуоуԥшаауа. Хаҟра иусуцәа аԥсуаа маҷын. Лили заҵәык економика иалгаз сара иҳауп, Аԥснытәи абанк аҿы 70 шықәса. Егьырҭ ахәаҳәҭра иалгаз зегьы изыҟоуп, аха Абри аԥара уси аекономика уси Лилиеи сареи ҳакәын иҟаз. Уа аус зуеит 1976 шықәсанӡа. Аԥсны исаргылеит, аргыларагьы снапы ианын. 75 дәқьанқәа сыргылеит Аԥсны. Аԥсуа џьыка сыргылт Ҟәланырхәа, 1000 тоннк сыҽқәак иаурышьҭуа. Уи иҟаз зегьы, сыхҭар зегьы иаҭаху, исылшоз зегь ҟасҵеит. 11-12 шықәса рҟынӡа аус зуеит, декабр мза 1996 шықәса аҟынӡа. Зыхәба иаҳа дыҟан, аҩбатәи амаӡаныҟәгаҩ дсыԥхьеит. Борис Виктор-иԥа убас иҳәеит, иҳәеит, убри убрахь, аорс физико-технический абри иҟоуп ақьаадгьы. Аџьатә кьыԥхь ыҟан, газета «Труд». Балшаков уаҳа дыҟан, корреспондент. Абри аорс аҿы инженер еиҳабыс аус луан, урыс ԥҳәыск, илҳәоз ҟарымҵеит, ана агхақәа иҟақәоз, техника безопасности, это, уи закрыт, иаркыз акәын, иаркын физико-технический, уа 7000-ҩык, 8000-ҩык рҟны аус руан. И, в общем, сдәықәырҵеит Москваҟа. Технология, апланирование здыруан, аԥара здыруан, аргылара здыруан, уи акәын сызҿыз. Иасуан аҟәшеиҳабцәа, исынсацәажәалак, иасуан, иарҳәон зегьы. Ҳгьежьны ҳанааи, сацәажәара априказ кны дааин даасԥылт. Директор физико-техникатә институт адиректор ихаҭыԥуаҩыс, ахәаахәҭра аҟәшаҿы аиҳабыны уа аус руан 300-ҩык, 307-ҩык рҟынӡа снапаҿы аус руан. Уа акрыфарҭақәа хԥа-ԥшьба ракәы ыҟан, адәқьанқәа рацәӡаны иҟан, еилаҟәаҟәаны иҟан цәгьала. Сынцоз убас сарҳәеит, еиқәыршәаны иҟауҵар, уаҩҵас, министр финансов уҳаргьежьуеит ҳәа сеиҳәеит, Борис Викторович иҳәеит ҳәа. Са исазҵаан акоммунист, мап, ҟәышь сымамызт. 24 мзуа исхазгаз анцәа иоуп издыруа. Сара иахьак снапы акы азымҩи, атауарқәа умԥшуеи, афатәоума, амаҭәоума, нас адефицитқәа ыҟан уа, ари аикра мыжда, уи изааргоз, абри арак ишымаз рзыхьуа ирҿарҵон, егьиуан, уа даара ирахәын ацехқәа ыҟан. 30 рҟынӡа арахә ҳаман ахш, есышьыжьымҭан 800 килограмм, тоннк аҟынӡа абарҭ ибааԥсыз ацехқәа рҿы ачымазаҩ рмыхьразы ишаны ираҳҭон. В общем, убра аус зуеит 24 мзы. Аха Лорик Александр-иԥа Маршьаниа ҳәа дыҟан, ахәаахәҭра зегьы аконтроль ҟазҵоз. Сара Москва сыҟан, база 100 ҳәа иҟаз сыҟан, длеин-длрылалан, ԥшьымз-хәымз аус зухьан. Икаамеҭ рзааицәеит ахәаахәҭцәа. Рзегьы аакнаҳан исиҭеит, агхақәа ҟазҵоз. Саныгьежь аизара ду мҩаԥазгеит, егьит, ашьҭахь иадмхт дазаамысхит. Ара Арсен ҳәа дыҟан акадрқәа реиҳабы, Москватәи уаазаамго ҳәа са сыхәцәа икит. Гәылуа Давид ҳәа дыҟан, иашьеиҳабы Багәыр ҳәа Гал араион аҿы актәи аҟны дныҟәоит, уи ЦК аҿы убысҟак абӷа имоуп, са сдырцәажәома? Ба Қарҭынтә иааугар ауп сгәы ԥырҵәеит. Са салаган Олег Алексеев-иԥа иахь ашәҟәы зҩит, 10-ҩык аԥсуаа рыҷкәынцәа сзынижьҭеит. Арышԥҳак еиӷьыз агастроном абарҭ ас афатәгьы зеихыҟаз, уа дҟасҵеит. Ԥсуа ҷкәынак дыԥшӡаӡа, Кәыҵниа ҷкәынак днеит. Кобахьиа Беслан усҟан ақалақьтәи акомҿараҿы аус иуан ҳәа сыҟоуп, уа дҳалатәан. Ишырмоз акомҿара деиҳабыс дҟасҵеит. Лыхнытәи аизара аҟны шәара имҩаԥыжәгон. Хәыҷык шәсзалацәажәо убри имҩаԥысуаз. Уи аиқәшәара, аиҿкаара иаҿижьҭеи кыр ҵуан ҳауаажәлар. Агәаҟра иҭагылан, шәгәалашәома, 1978 рзы 130-ҩык ауаа рнапы аҵарҩит. Ирзыруз жәдыруеит, абиуро аҿы иалырхт. Убри рнапы анаҵарҩуаз усҟан сара аус зуан ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс апрофсоиуз аҿы. Агрба Владимир Бабахь-иԥа ҳәа дыҟан, дыԥсит уажәы ааигәа, сгәы далоуп цәгьала, ҳаигәылацәаны аподъездк аҿы ҳаицынхон, исҟазшьаз идыруан. Ҳхан аҿы инаҵагыла ҳахәноит ҳәа иналагоз асеиқәа еизызгоз. Уара шәаҟәыҵ, ара арлаҳа ԥсуак, са саннеиуаз, Ануа Константин Леуард-иԥа абри азаготовкагьы деиҳабын. Барганӡе Анатоли Виктор-иԥа абра иара иҟны ус иуан. Уаҳа аӡӷабцәа ыҟан, ҩыџьа-хҩык рҟынӡа, Џьалагәан Арсен Ерасҭович ус иуан. Даҽа Хаџьынба Шамиль ҳәа дыҟан, ус иуан акәымзар, уаҳа аҩ дыҟаӡамызт. Уаа маҷын, аԥсуаа маҷын цәгьала. Уара, инапы аҵаҩуа даамырхәоит, ақырҭуа дҟарҵо изышәҭаху, иҳәеит. Имуит. Аха сашьеиҳабы инапы аҵаҩит. Лыхнытәи анымҩаԥыргоз аимак-аиҿак ӷәӷәаны иҟан абри Қарҭ алҵра астатиазы. Са сакәын изгоз, сара амашьына ҵыҵ сыман, доусы иҳалшоз ҟаҳҵон. Аԥсуаа рыҷкәынцәа рмашьынақәа рыманы ажәлар рформаҿ зегь ҳаизаны ҳгылан. Шаҟрыл Тамара, Аргәын Иура, Ҷанба Рома, Мархәба Игор, абарҭ сеизгон Лыхныҟа. Аимак-аиҿак Мархәали дареи ироут, аха Мархәали ианиҵеит, Қарҭ ҳалҵроуп ҳәа ахәҭа аниҵеит. Уара, ихакәым ҳагоит ҳәа нас уи ирыӡбуан ишеиӷьхоз. Уа агәашә ҳҭалаанӡа иазааит. Алҵра, Қарҭ алҵра анызаат рҳәеит. Аизара ду мҩаԥысит, аҭоурых дуӡӡа зҵазкуа, ҳаҭыр зқәу Борис Виктор-иԥа ажәлар изыргәы инапы аҵаҩит, ҳаҭыр зқәу Валериан Осман-иԥа Кобахьиа инапы аниҵеит, Цыгәба Виачеслав Михаил-иԥа инапы актәи ахаҭыԥуаҩ, аԥыза-министр ус иуан, ҳдепутатцәа, ҳажәлар изны иҟаз зегьы рнапы анырҵеит, ҳара Барцыц Заур Семион-иԥеи сареи ҳаидгыланы ҳнапы анаҳҵеит. Убра, ну, Аԥсны ҩы днымхаӡеит, изысҳәо, иҭәны иҟан. Уи аҭоурых дуӡӡа аанахәеит. Апрель мза 1 азы Барганџьа дысзасит, ирласны уааи, абааԥсы, иҳәеит, смашьына ԥхасҭоуп, иҳәеит. Еиҭак-ааиҭак иаагон. Гогәуа Алиоша, Ҷанба Рома, Барганџьа Анатоли Виктор-иԥа ҳаихеит Бзыԥҭаҟа. Апрель азы Бзыԥҭа атәыла бгеит, Гантиади ҳәа иашьҭан уажәы Цандрыԥшь астадион аҿы ақырҭцәа еизеит, акы ааимаҭәа ыҟоуп. Ҳлеит, усҟан Агрба Закан хадас даман, ақыҭа хадас дыҟан, аус иуан. Ихәнан еицәажәеит, егьит. Ажәлар ҳцоит ҳәа игылоуп. Гогәуа Алиоша иреиҳәеит, уара, ҳара ҳцоит, иаҭахыз шәлеи ҳәа шәаҳҳәар шәлеиуеит, шәаагыл, иҟоу еилаҳкаап рҳәеит. Аха иҟоу ҳаздырӡом. Дҳақәшәеит қыҭатәи Багатели Заур, дыҟан, ачын иман, подполковник ачын иман, дсықәшәеит, дзымдыруаз сиазҵааит, уара, ҳнеишьа иҳама? Амҩа ҳаиҭа ҳнеит, аха 1000-ҩык рҟынӡа игылоуп, аҟаҩ-ҟаҩҳәа Гамсахурдиа ахаҭыԥ иҟаз Ниасван уа дықәгылоуп. Ахарзаман иаҿуп, актәи амаӡаныҟәгаҩ Еркваниа ҳәа абра аус иуан, иаб директор совхоз дыҟан, уи ауп имҩаԥазго. Апрезидиум хаҵаны игылоуп акы ааимаҭ. Ақәԥсатала иуан, Гогәуа Алиошагьы, Ҷанба Ромагьы, агенерал Шадури ҳәа иҟан, Қарҭтәи аҩныҵҟатәи аминистрс иҟаз ихаҭыԥуаҩ иакәын имҩаԥызгоз, изыхьчоз. Дрыманы анақәа ахьымлаз, иҟәыҵ ҳәа изаҿыз, амашьына еиқәаҵәак ааҭашәоит астадион аҿы. Раԥхьа длыбааит Уазган Константин, аԥсаҭа бзиа. Уи ашьҭахь Ҭаркьыл Саид Родион-иԥа длыбааит. Уи ашьҭахь Шамиль длыбааит, Ԥелиа. Аҵыхәтәаны Валериан Осман-иԥа дааҭыҵит. Ҳаҭыр зқәу Константин-иԥа актәи амаӡаныҟәгаҩ, Гәдоуҭа араион ус иуеит. Ҭаркьыл Саид Родион-иԥа ахԥатәи амаӡаныҟәгаҩ ус иуеит аобком аҿы. Шамиль Ԥелиа шәа шәусураҿы, Аԥснытәи атәаҿы аиҳабыс дамоуп. Анықәа бахьа Уазган дышиашаз, даанымгылаӡакәа, амни атрибунахь дихеит. Исзыхьчҳәаз Шамиль аҵыхәтәаны саргьы срышьҭаны сҿынасхеит, дҩыхәнан Уазган афлаг, Қарҭтәыла афлаг ыҟаз аажәымижәеит, ани излацәажәо рымихит, инапы абас ааҟаиҵан, илыбаа ицеит. Ҵаҟа дгылан аминистр, аҩныҵҟа министр, сгәалашәом, ар иман дгылан. Ҳанлыбаа ажәлар ҳгәыдлоит, аха иара имуӡеит, иааимышьҭӡеит. Уаҳа еилгеит, арҭ уа иҟаз, Қарҭынтә иааны иҟаз, икарус иақәны Гагра иналсуаз, ҟаимаҭ ҟаҵо, аԥсуаа рызбалак рҳәо ҟаҵо, ҳаҷкәынцәа рышьҭан иаауан. Амашьына ҩаԥасны, Бзыԥ игылаз ирарҳәеит. Иарбан шықәсаз уи? 1989-тәи ашықәс апрель мза 1. Усҟан министр актәи ахаҭыԥуаҩ аус иуан Илиуша Нарманиа. Илиуша изыӡырҩуада? Ажәлар автобус анырба, Берзениа ҷкәынак дыҟан. Иаха иԥшаа сыздыруам, алабак иԥшаан, амни аикарус, амни лобовое стекло ҳәа иҟаз иԥшны, аԥсҟы зкыз ихы иақәимкәа дааҟәымҵит. Амашьына рҟәаҟәеит, ирӷәыхит. Аума ҟалеит. Ицәгьоу аҷкәынцәа амашьына цеит, иаурышьҭ, иҩыхәнаны, иҟәаҟәаны, абас ишьҭаҵаны, иҭатәаз зегьы анышә аҭаны амашьына аурышьҭит. Игылаз аӡәы, уара шәпатреҭқәа ҭырхит, уара, уаҵәы анышә шәарҭоит рҳәеит. Ешыра абри ахкыдло иахьӡан, амашьына иахьӡаны иҭаланы, аппарат змаз зегьы аарымхны иҟәыбаса идәықәлеит. Убри аҟынтә аӡәы Бзыԥ иҟалаз, аӡәгьы иахьа лахьынҵа имоуӡеит, Илиуша дамырхит иҭыԥ. Абас убри иҟалеит убри ашықәсаны. Усҟан усс ишәуаз абри аибашьра ианалагоз? Аибашьра ианалагоз, еиҿаҳкааит Қарҭаартәи иаҟараны Аԥснытәи ихьԥшым ареспубликатә комитет, ахәаахәҭра ахархәаратәи. Убри инаркны, Қарҭ санықәлозгьы исҳәеит, аизара ду аҿы. Ари 89-тәи ашықәс ҳгәы иаламзи, са иахынӡа еилыскаауаз, ахәшьара аҭаны аделегациа рҟынӡа иназгеит, ари еиԥш иҟоу аус ҳара аԥсуаа хазгалом, иахьанахыс шәареи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵароуп. Уи иҟаз жәдыруеит, еилалт, 35-ҩык ауаа ҳаицуп. Аҵкьыс еицәахеит Хәытаба Витали Матвеи-иԥа данықәгыла, 43-тәи ахәҭа аҟәышхроуп, уи анын, аԥара уси, акадр уси Қарҭаа ҳахь иаагоит ҳәа. Қарҭаа ҳара аԥсуаа ҳаԥсы ҭоуп, аԥсуаа ҳа иаҳӡбоит, егьи ҳара ҳаизааигәара аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵоит ҳәа аиҳабы исеиҳәоз иаҳан, иакәхт. Уа дгылан дцәажәоит аминистр, ҳахәаахәҭратә министр, сцәа схихт, сжьы схихит, обком ахь аделегациа реиҳәеит, обком аҿы иҩтәуп, иҭыԥ дамхтәуп, апартиа далхтәуп иҳәеит. Аус зцызуаз аԥсоюз, ЦК Кәшер ҳәа иҟаз аиҳабы дҩықәгылан, уи сидыруан ибзианы, ас ыҟоуп ҳәа ҳаҟамызт, уара узысҭаз иахьоуп инеилаҳкны иҟоу зегьы рҳәеит. Уа еилаха иҟаз зегьы, зегьы иалышәхи, Кекелиа Гурам Владимирович далҳратәы ҟаҳҵеит, уи иҟазҵаз Лилиа Дагәыжә-иԥҳа лоуп, лхаҭыԥуаҩ дылшьҭын, егьи аимак-аиҿак ааимаҭәа ыҟан аконференциаҿы. Нас Звиад Гамсахурдиа автономтә иҟоу зегьы ықәаагоит, Қарҭаа, Қарҭтәыла зтәу Қарҭаа роуп ҳәа иҟаз зегьы иҳәеит. Дук мырҵыкәа Қарҭынтә устав ааган қарҭ бызшәала ықәырҵеит. Абри иҭаганы, еиҿкааны аконференциаҿ унеиуеит ҳәа абас ауаԥс дыҟан. Аиҿкаатә комитет деиҳабын Қарҭ. Абас иқәижьын, шәарҭ аԥсуааи сашьцәеи Қырҭтәыла илҳажьуа шәаҿуп, ҟалаӡом, иҳәеит. Иааиҭазган, са сладтәалан Қырҭтәылатәи ихьԥшым азанааҭ еидгылақәа ареспублика комитет ахәархархәра иҟаз, убри ахы надҵаны са схала ҳа ҳаустав ҟасҵеит. Устав иҟасҵаз Виачеслав Михаил-иԥа даԥхьеит, агха иԥшааит, Қырҭтәыла рыбызшәа амсхьеит, Қырҭтәыла алалара амсхьеит, ҟалаӡом, аконституциа ыҟоуп, иҳәеит. Ииҳәоз хасҵан исыԥсахит. Москваҟа са сус салагаз Амицкая Галина Николаевна-иԥҳа ҳәа дыҟан, ЦК Профсоюз СССР деиҳабын, исыԥшааит аизааигәара. Аизара ду салахәратә ҟалҵеит, 1990 шықәса июнь мзазы ихьԥшым азанааҭ ареспублика комитет ҟаҳҵеит ахәаахәҭра ахархәара. Уи исыдгылақәа зегьы уи ашәҟәы анызҩуа уахь иануп. Убри инаркны ахьԥшымра ҟаҳҵеит. 1990 шықәса рзы. 90 шықәса рзы арахь, ара аизара ду мҩаԥыргон, декабрь мза 5, 1990-тәи шықәсазы. Аилатәара саладырхәт, егьит, џьаргьы сымцаразоуп, бзиа сырбаны ақырҭцәоума, ара агырцәа ракәын иҟаз. Аԥсуаа жәаҩык рҟынӡа акәын иҟан ара аус зуаз. Еиҳабыс дҳаман Марыхәба Игор Рождениа-иԥа, апатриот ду. Аибашьра ианалага иабашәыхьӡеи, аибашьра абашәықәшәеи? Аибашьра ианалагоз Аҟәа сыҟамзи, ҭаҳцәала ахәыҷы ду зегьы ара ҳаҟан, ҳнеиуан нахьхьи, гәаҳҭон, ҳнеиуан, ҳаауан, абра ҳаԥхьа, Амариан ихьӡуп, шьапыламс ҳаҭыр змыз иакәын. Уара ухәыҷы абра дыҟоуп, Жәындыршәҟа думшьҭуа ҳәа иаҳҳәеит. Дҳаиԥхьеит, дҳаԥхьан убас сеиҳәеит, уара уахь ауп аума ахьыҟало, иҳәеит, шәахьӡозар Арӡынба адырра ишәҭ, иҳәеит, Уаха жәҩанла, амшынла атәыла бгараны иҟоуп, Лыхны, Гәдоуҭа рыцқьоит, иҳәеит. Ҳаихеит ԥшьҩык ауаа. Агрба Робик, Аргәын Мирон Шьрын-иԥа, Бармашаа Уасил-иԥа, сара амашьына ҳақәтәан ҳазго Робик иоуп, Агрба Қьаазым-иԥа. Ҳазшьашаз ҳлеит. Ҳахәнот ҳа ҳалаган Арӡынба дахьатәаз ҳнармышьҭит, аибарԥсра иаҿын. Уи арбан мшу? Август мзы 17 рзы. Гәдоуҭа. 1992 шықәса аибашьра, арҭ еиқәцәажәеит, ҳара наҟ инаскьаркуа, даргьы наҟ инаскьауагьы ус еибыҳәан иҟан. А Владислав Григори-иԥа ишимаз сышәла дрыманы Гәдоуҭаҟа ицеит. Уахь ҳнармышьҭит, Аиба Валери Хақьибеи-иԥа даҳԥылан, уахь шәнеиуа иҟаӡам, иҟои ҳаниҟаз иаҳҳәеит, ара ҳаниасуаз, вертолиот аума ҟанаҵеит, аҷкәынцәа ҭахеит, абри араион ҿыц ахь архәара ахьыҟоу аԥхьа игылан, Гиви Камыгә-иԥа Агрба дырхагылан. Ираҳәан ҳаныгьежь, Гиви Камыгә-иԥа ар иманы наҟ диасуан. Всё, Аҟәа ҳаанхеит, дара ааины ауха илатәеит. Убри инаркны Гәдоуҭа нас ажәлар рпартиа ҟаҳҵахьан, 1992 шықәсазы, март мза 20 рзы, аштаб ҟаҳҵеит Қаба Ианвер, Қаба Анатоли иҿы, уа аштаб ҟаҵаны иҳаман, убри инаркны, нас зны аберег аҿы амшын аҟәра ҳхьчон, нас асиа сыманы снеит, егьи сымоуп ара, иара напы зҵаҩыз, Хагба Зураб ҳәа дыҟан, уи арезервный полк ҳәа деиҳабын. Уара, ҳаҭ абџьар, ҳаҭ, 20-ҩык рҟынӡа сыманы, рсиа сыманы снеит, имуит. Уара уахь аҿар иҳамаз зегь уахь ицеит, уара иааиуа аснариадқәа ақәсхуеит, ҳамам, акаамеҭ ҳақәшәа, абра шәҳацхраа ҳәан, взвод ҟаиҵеит. Взвод еиҳабыс са сҟаиҵеит, ахаҭыԥуаҩыс Агрба Владимир Камыгә-иԥа дҟаиҵеит, акомиссарс Адлеиба Виачеслав Зураб Кебеевич дҟаиҵеит. Иара убри ҳара напхгара ҳаиҭон Хагба Валери Зыгә-иԥа. Уи аминистр хаҭыԥуаҩыс диман. Аснариадқәа Лыхны, Приморски, Афон ишашаны ишьҭан, Абгархәықә алашара ҳаргӡомызт, абри асцәа кны акәын аирбар ҳаихсыр ҳәа ҳшәон, уахынла мацара, убас мацара ус аауан Аҟәа ргаанӡа. Абарҭ агосовет рыштаб абра итәан. Гәдоуҭатәи иаарышьҭуаз аснариадқәа зегьы ари акәын ихақәшәоз. Нас абас ауп иҟоу, уиасроуп, иҳәеит. Ианвар мза 10 рзы аизараҿы абра абри ауаҭах аҿы еизаны салырхит координаторс, аамҭалатәи ахантәи инапаҵаҟақәа назыгӡо. Уи амз 10, ианвар мза 1994 шықәсазы. Еилаҟәаҟәан, иуҳәо акрыҟоума, зегьы. Нас салагеит раԥхьаӡа Аргәын Мирон Шьрын-иԥа дыздыруан, аргылараҿы, Аԥсны аргылараҿы аамҭала аус иуан, дыздыруан, уа акомитет даиҳабын, даазгеит, Бганба Анатоли сиԥхьан даазгеит, уаанӡа ҳаибадыруан, ақыҭанхамҩаҿ дыҟан. Ҳалагеит ҳаҷкәынцәа аизгара, ҳагәра ргеит. Қьецба Иван Шьаиба, ԥсаҭа бзиа, Гәыбаз Алексеи Камыгә-иԥа, Марганиа Владимир Григори-иԥа, Александр Виктор Евгени-иԥа, Гегиа Константин Кискинчи-иԥа, Шанааԥҳа, убас, убас, Базба Гәарам Азиз-иԥа. Сгәалашәо, уаҳа исхашҭуаз сгәалашәом. Абарҭ 10-ҩык ауаа иааины иааҳадгылан, ашьақәыргылара ҳалагеит. Иҟоуҵо ҳакәым, атәыла бганы иҟоуп. Ишәылшеи убри шәкоманда еидышәкылаз ала, ишәылшеи? Иҟаҳҵеит, аизара ду мҩаԥаагеит, еиҳабцәа амҳәа ҟаҳҵеит, ареспублика акомитетқәа еиқәҳаршәеит, еиду акомитетқәа ҳқәҳаршәеит, физико-технический институт еиду, значит, аимадараҿы иҟаҳҵеит, егьырҭ 10-ҩык ауаа ареспублика акомитет иахатәқәа алҳхит, аусура ҳалагеит. Аделегациа ҵас иҳарҭеит. Қарҭ ҳалам, ҳцашьа ҳамам. Урыстәылаҟа амҩа шәыԥшаароуп рҳәеит. Амҩа аԥшааразы аҟәрышь умазар, аҟәрышь ҳамаӡам. Ҳазлацо машьына 10-к сымоуп, аха. Кекелиа Гурам Владимир-иԥа, аԥсаҭа бзиа, 300 мааҭ аԥара ҳаиҭеит. Иԥшааит. Арӡынба Лиосик Басиаҭ-иԥа 500 мааҭ аԥара ҳаиҭеит. Убри убырҭ ҳхы иархәаны, Нхыҵ Кавказ аҳаишьара зегьы ҳрылсит. Актәи апрезидент иҿы ҳцеит Ростов, Воронин Васили Пиотр-иԥа ҳәа дыҟан, аџьатә афырхаҵа, Ростовская область ахантәаҩыс дамоуп, ҳидикылт ибзианы, иара убра актив ааҟаҵаны идикылт, ҳрыдыркылаз ассоциациа еиҿкааз ҳрыдыркыларазы. 1994 шықәсазы, 23 июнь азы Нальчик аизара мҩаԥаргеит, аԥсуа ахшыҩ занааҭла рыдыркылеит, ҳрыдыркылеит. Уи аҳәынҭқарра ахантәаҩи, аԥыза-министр ахаҭыԥуаҩи, аколлектив, Виачеслав Иасон-иԥа Арӡынба ахаҭыԥуаҩ, Аԥсны ахаҭыԥуаҩ уа ус иуан, салархәны егьин даара пату ҳақәны ҳрыдыркылт, убри инаркны ҳамҩа аатәеит Урыстәылаҟа. Исылшеит Минск аиқәшаҳаҭра, ҳнапаҵа ҳаҩит, сцеит, азин аимадара бзиа иашьҭасҵан, Башкортостан ҳцеит. 2012 рзы, 2000 шықәсазы Нхыҵ Кавкази ҳареи 15-ҩык ауаа ҳнапаҵа ҳаҩит. Аиқәшаҳаҭра. Изакәытә еиқәшаҳаҭраз иҟашәҵаз? Аицхыраара, избасҳәари, аибабара, аицхыраара, ҳацхраара рҭахын, егьҳацхрааит, ашьақәыргылаз ахшыҩ занааҭла. Аизара ҟалаҵәҟьаӡа иаԥсахны сцон, арахь, ара ҳаурышьҭуамызт. Ҳаурышьҭуам, ашәа дыркит. Ааԥхьара ҟасҵеит Шмаков Михаил-иԥа иҿы. Акаамеҭ ҳәа 60 шықәса зхыҵуаз иакәын иаурышьҭуаз, уаҳа ҩ даурышьҭӡомызт. Шмаков ихаҭыԥуаҩ Затурин дыжәдыруеит, ишьҭыбжь аҳәеит, дыҟан аҟәша аиҳабыс Госдумаҿы. Инеигеит аизараҿы, Рыбкин ҳәа дыҟан ахантәаҩыс. Ирыдыркылт ақәҵара, ҳара иҟаҳҵаз ааԥхьарала. Аҳәаа, аԥсуааи аурысқәеи рҳәааҿы ирԥсыршҭуп ҳәа аминистрцәа реилазаара шәыршьҭит. Убри инаркны, сара убри ныҟарҵаз Москва сыҟан, дыжәдыруазар акәхап, Александр Ферат-иԥа Џьынџьолиа Москва ус иуан, абри Щербаков ҳәа хаҭыԥуаҩыс ус иуан. Ростов сыҟаз дысзасит, уа дыҟоума иҳәан, ааи, абри иҭ ҳәа исзаарышьҭит, факсла исзааишьҭит абри шысҳәаз ашәҟәы. Убри ашьҭахь иааит, абензингьы аауа иалагеит, егьит, зегьы иҳалшо, уаанӡагьы аӡәы изы, Смирнов ҳәа аӡәы изыжәын, МИД аҟынтә исзааишьҭит. Уара шәа шәакәӡам, уи аиҳабыра рзоуп ари ашәқәа заҳаркыз ҳәа исзааисҳәеит. Ашәҟәы абра исышьҭоуп, зегь сышьҭоуп. Убас иахьа исҳәар сылшоит, 100-ҩык рҟынӡа, 100 анаплакқәа аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп. Аџьажәлар зыхьчо акы заҵәык ауп иҟоу, ихьԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа. Ишьақәҳаргылт ииашамкәа иамырхыз ауаа. Амузеи иахьа игылоу абри ахәҳахәҭра атәын, ҳнапаҵаҳәеит апротокол, аминистр ахәҳахәҭрас иҟаз Ҭарба Сергеи Золотински-иԥа, Инаԥшьба Рауль Леван-иԥа аԥсаҩыз аҿы дыҟан, Қәҭарба Анатоли ареспублика комитет аҿы дыҟан, напаҵаҩит, аханы снаргыланы, ҳнапаҵаҳәеит, ари ҳаибашьцәа ирзаҳкуеит ҳәа. Госфилармониа, афилармониа, Гәымба ихьӡ зху аҿы имҩаԥысуан телемарафон. Убра ирыласҳәеит апротокол. Убри инаркны, абри ҳаҿын, 19 шықәса ҳаҿын, шәа ишәҭымырҳан, аӡбаҩцәа, арбитражный суд аҿы Гәырџьуа Делба Манана, Манана ҳәа сыԥсымзар, Гәырџьуа Валери Тепович ишьақәдырӷәӷәеит ҳара излаҳтәыз ала. Ахәыҷқәа рыԥсшьара. Зқьҩыла ахәыҷқәа, 1988 шықәсазы Гагулиеи ҳареи ҳнапаҵаҳәаҩит ахәыҷқәа рыԥсшьара ҳалагаразы. Зқьҩыла ахәыҷқәа рыԥсы ршьо ҟаҳҵеит. Анқәаб ида аԥыза-министр даныҟаз, идикылеит ақәҵара, 2006 инаркны ахәыҷқәа ашықәс ҵыс иаԥыло ҳалагеит. Шәара шәыԥсҭазаара зегьы аусура иазкын. Арахь шәбиографиа уанахәаԥшуа, хшара шәымоуп, амоҭацәа, анцәа ишиҳәара шәыҟоуп. Ааи. Абри зегьы аҭагылазаашьа шәызҭоз, ҭаацәарагьы ааӡаны, ауаҭахшарагь баны, амоҭацәагь баны, аҭагылазаашьа шәызҭоз аҩны ауаҩы игәы анҭынчу, нас иара иусурагьы иҽаиҭоит. Ус ами? Шәара ус ԥсҭазаара аҟны ус иақәшәаз уаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Хәыҷык шәыԥшәма аҩны ишәылҭоз ацхыраара, аҵыҵӷәы хәыҷык исзеиҭашәҳәа. Шәгәы рҭынчны аусура шәзышьҭуаз. Ҵабыргны, сара зны-зынла исҳәоит, ҳахеидтәалоу ацәырҵәак анысгоз, ибеиоу уаҩуп сыԥшәмеи сареи. Уи са схы иџьысшьаӡом. Аԥсаҩыҵәа ус шьымҭан сдәылҵны сцон, асааҭ 12 саауан. Ахәыҷқәа зааӡаз, ршьапы еиқәзыргылаз. Саргьы хәыҷык сымцхраакәа, уаҳа зегь ҟазҵаз аԥшәма ԥҳәыс лоуп. Убри усҟангьы аҩны сыҟамызт, аибашьра ашьҭахьгьы аҩны сыҟаӡам, аԥшәма ԥҳәыс лоуп. Ишәҿыԥшуа моҭацәа ҳәа, шәмоҭацәа иалкаан ӡәыр дшәымоума? Шәара ишәҿыԥшуа абри ажәлар рҟны аусура зҭаху, убри иаҳа абри шәара шәҟазшьақәа змоу ҳәа ӡәыр инышәбаалома шәмоҭацәа рҟынтәи? Смоҭацәа ҩыџьа МГУ иалгеит. Ҩыџьа Академиа Москва иалгеит. Хҩык ара иалгеит. Аӡәы сзанааҭла дцеит, аниака ибзиаӡоуп ҳәа далгеит ауниверситет, аԥара ус, аекономика ус. Иахьа Аԥснытәи амилаҭ банк аҿы апрактика дзахысуаз данырба, аусура даладыргеит. Ахәыҷқәа аӡәы сысҟан ус иуеит, ахаҭыԥуаҩсгьы дҟасҵахьеит, академиа далгеит Москва. Аӡәы сусала дцеит, егьигьы сусала даауеит. Зегь рызӡбахә ҳәо салагар ирацәахоит, аџьабаа бсырбом. Насыԥ змоу аҩнышәхы шәыԥхьаӡома шәара? Ҳәарада, уи ԥсуаҵас иашам. Са сцәажәашәа уажәы абри ажәлар аиҳабацәа ыҟоуп, аиҵбацәа ыҟоуп, исцәажәашьа ԥсуаҵас иашамзар ҟалап, аха даҳцәала Анцәа дсықәныҳәаны сыҟоуп.